Askïpan taqinitaki, kunjamaskaptasa, jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Masürux Primera División de Bolivia, torneo clausura yant'äwinx kimsa anatawinakaw utjawayi. Universitario de Vinto tamax 2 gol 1-ruwa Always tamamp atipjayasiwayi. Universitario de Vinto tamatakix Génesis Fernández de Andrade jupaw 74 k'athar gol uchantawayi. Always Ready tamatakix 44 k'atharux Marcos Riquelme jupaw nayrir gol uchantawayi. Ukat 87 k'atharux Edarlin Reyes jupaw payir gol uchantawayxarakïnxa. Ukhamasinx Universitario de Vinto tamax 14 puntump qhiparasax qhip qhipankaskakiwa. Ukat Always Ready tamax 42 puntunïsax kimsir chiqankiwa. Ukhamarakiw The Strongest tamax 1 gol 0-r Universitario de Sucre tamar atipawayi. Sapa golx Enrique Triveri jupaw 75 k'athar penalat uchantawayi. Ukhamasinx The Strongest tamax 45 puntunïsax nayrir chiqankiwa. Ukat Universitario de Sucre tamax 19 puntump qhiparasax 13-r chiqankiwa. Ukat Oriente Petrolero tamax 1 gol 0-ruwa Blooming tamar atipawayi. Sapa golx Jorge Correa jupaw 90 k'athat 6 k'atamp yaptatar uchantawayi. Ukhamasinx Oriente Petrolero tamax 30 puntunïsax phisqir chiqankiwa. Ukat Blooming tamax 21 puntump qhiparasax 11-r chiqankiwa. Kunjamti yatiptax masürux Europa tuqin suma uñt'at tamanakax anatt'awayapxarakiwa. Niyas La Liga yant'äwinx Real Madrid tamax 1 golaruw Osasuna tamamp purapt'awayi. Real Madrid tamatakix Vinicius Junior jupaw gol uchantawayi. Osasuna tamatakix Kike García juparakiw gol uchantawayi. Premier League yant'äwinx Manchester City tamax 6 gol 3-ruw Manchester United tamar atipawayi. Manchester City tamatakix Erling Haaland jupax kimsa gol uchantawayi. Ukat Phil Foden jupax ukhamarakiw kimsa golanak uchantawayi. Manchester United tamatakix Antony jupax mä gol uchantawayi. Ukat Anthony Martial jupax pä gol uchantawayaraki. Serie A yant'äwinx Juventus tamax 3 gol 0-ruw Bolonia tamar atipawayi. Filip Kostic, Dusan Vlahovic, ukat Arkadiusz Milik jupanakaw golanak uchantawayapxi. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.